У калідоры абласнога радзільнага дома чарга жадаючых здаць кроў больш за 30 чалавек. Падобная акцыя ва ўстанове з пачатку года ўжо трэцяя. Медыкі, як ніхто іншы, разумеюць важнасць справы. Іх кроў, магчыма, выратуе нечае жыццё. Это, конечно, переживательный момент для каждого человека, но я считаю, что это приносит большую пользу, и я считаю, что каждый человек хотя бы несколько раз это должен сделать. В роддоме работаем, знаем, что это такое, знаем, как кровь нужна женщинам. Радзільны дом – установа з не надта высокай трансфузіялагічнай актыўнасцю, але плазма і іншыя прэпараты крыві ўсіх груп тут заўсёды ў наяўнасці. У любы момант у родах могуць узнікнуць цяжкія крываацёкі, а таму прэпараты крыві павінны быць, як кажуць, пад рукой. Слава Богу, что у нас есть люди, которые ее сдают, из которых готовятся компоненты, и пациентам мы вовремя оказываем помощь. Если брать 9 месяцев текущего года, слава Богу, у нас количество перелитой крови, компонентов крови немножко уменьшилось, где-то на 25-30%. Это очень хорошо, это нас очень радует, это говорит о том, что меньше было кровотечений, меньше было осложнений в родах. Супрацоўнікі абласной станцыі пералівання крыві гавораць, медыкі найбольш актыўныя донары, асабліва на бязвыплатнай аснове. Таксама актыўна далучыліся да акцыі і установы адукацыі, сілавыя структуры. На сегодняшний день, если говорить в разрезе нашей станции переливания крови и региона обслуживания, то на сегодняшний день цифра безвозмездного донорства составляет 38,9%. Если говорить в разрезе Брестской области, то эта цифра равняется 32,8%. Гэта найлепшы вынік у краіне. І для Брэсцкай вобласці такое лідарства не проста паказчык. Дзякуючы бязвыплатным донарам сёння рэгіён на зэканомленыя сродкі змог набыць тры дарагія аптычныя тапографы для дыягностыкі парушэнняў апорна-рухальнага апарата, а таксама зэканоміў на закупцы прэпаратаў крыві за мяжой. Во-первых, то, что пациенту обеспечивается наличие крови, компонентов крови. Ряд компонентов крови делаются такие, которые раньше закупались за валюту. Это тот же альбумин, криопреципитаты. Сейчас начали делать фибриновый клей, который будут использовать хирурги во время операции, где есть какая-то кровоточивость. Она и в акушерстве, здесь вот мы находимся в роддоме, и в акушерстве эти технологии используются. Это уже наш продукт. То есть благодаря людям. Намеснік начальніка абласнога ўпраўлення аховы здароўя Эдуард Мішчук і сам у першых шэрагах добраахвотных донараў. Упэўнены, кожны чалавек асабістым прыкладам можа далучыць да высакароднай справы яшчэ больш людзей. А перад вобласцю, як і перад усёй краінай, стаіць задача да 2020 года поўнасцю перайсці на бязвыплатнае донарства. Людміла Салдзін, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».